Masa pengabdian anggota DPRD Banjarmasin periode 2014-2019 kada berapa hari lagi akan berakhir. Wali Kota Banjarmasin pun memberikan apresiasi pada anggota Dewan Banjarmasin terpilih maupun kada terpilih nang sudah bekerja dengan sebaik-baiknya untuk memajukan kota Seribu Sungai ini. Masa pengabdian anggota DPRD Banjarmasin periode 2014-2019 kada beberapa hari lagi akan berakhir karena anggota baru nang menang pada Pileg 2019 lalu akan dilantik pada tanggal 9 September 2019. Tentunya banyak kenangan nang terjadi antara legislatif wan eksekutif, baik dalam pembahasan anggaran maupun membuat peraturan daerah. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, mulai berinteraksi dengan anggota Dewan Banjarmasin dengan dua suasana, yaitu di awal-awal menjabat sebagai anggota Dewan Provinsi Kalimantan Selatan, kemudian menjabat Wali Kota Banjarmasin. Di antara keduanya itu, ujar Ibnu Sina, mempunyai perbedaan yang sangat signifikan, baik dari segi budaya, suasana hingga interaksi. Begitu jua dengan adanya pergantian ketua DPRD, suasananya pun kembali berbeda. Politisi PKS ini pun mengaku menemukan suasana dinamis di gedung wakil rakyat ini, bahkan interaksi antara Pemko wan Dewan saling mendukung. Jikapun ada perbedaan pendapat, menurut Ibnu Sina hanyalah dinamika dalam menyelenggarakan pemerintahan kota, karena pemerintahan kota adalah wali kota wan wakil wali kota wan DPRD Banjarmasin. Ibnu Sina pun memberikan apresiasi pada anggota Dewan Banjarmasin terpilih maupun kada terpilih nang sudah bekerja dengan sebaik-baiknya untuk memajukan kota Seribu Sungai ini. Kemudian interaksi juga saling mendukung. Kalaupun ada sempat perbedaan pendapat itu saya kira dinamika saja. Dinamika dalam menyelenggarakan pemerintahan kota, karena pemerintahan kota itu adalah wali kota, wakil wali kota, ya, dan juga DPRD Kota Banjarmasin. Oleh karena itu, selamat sudah melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya untuk seluruh anggota DPRD Kota Banjarmasin yang terpilih ataupun tidak terpilih lagi. Ya, mereka sudah bekerja dengan sebaik-baiknya dan ini adalah sebuah pengalaman yang berbeda yang kami dapatkan. Mudah-mudahan tradisi saling bersinergi, berkolaborasi, bekerja sama, kayuh baimbai seperti ini dan saling memahami itu penting. Jadi kalau misalnya ibarat suami istri ya di rumah tangga itu ya, katakanlah ini harus komunikasinya bagus gitu. Kalau kemudian ada sumbatan-sumbatan, itu saya kira riak-riak yang kemudian menjadi dinamika yang sama-sama kita ambil hikmahnya dan pada akhirnya semua agenda dewan juga bisa diselesaikan dengan sebaik-baiknya. Ibnu Sina berharap tradisi saling bersinergi, berkolaborasi, wan bekerja sama, saling kayuh baimbai ini wan saling memahami adalah sangat penting. Pada akhirnya, seberataan agenda dewan bisa terselesaikan dengan baik.